Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian Miyo gi First Hawaiian Bank. Guiya na eskuela guihi para mås ki 60 åños na tiempo giya Humåtak. På'go sa' i F.Q. Sanchez Elementario na eskuela sa' mapasa-lista på'go na såkkan gi National Trust for Historic Preservation na endangered na lugåt. I National Trust for Historic Preservation sa' mana'setbe 11 na endangered na lugåt siha para u mana'fanhasso i taotao siha i resutu na nimasao kontra este siha na tresirao entre Estados Unidos. Ilek-ña i ma'gas na ofisiåt programa para i Guam Preservation Trust, si Joe Quinata, na sen magof gue' put este, ya esta ha risibi notisia ginen i ofisina ni gobetnu na ti åpmam u fåtto i sloppe para u marekla i kondision-ña i eskuela. Mås asuntu, ti ma konfirma nu i gobetnu yan i delegådu na para u ma kuentusi i pupbliku taiguihi dipotsi para u ma cho'gue kada såkkan. Tåya' gi dos manmama'tinas statementu håfa i fecha na para u mana'guaha i iyon-ñiha speech. I State of the Island yan i State of the Congress na address sa' dipotsi u ma cho'gue taftaf gi i såkkan. Meggai munanangga este na sinisedi yan magåhet oportunidåt para i gobetnu yan i delegådu para u ma fatta håfa ma akumpli esta yan håfa i mås presisu para siha para u ma cho'gue åntes di uttimon i såkkan. Lao esta på'go Måyu na mes, yan i maga'håga Lou Leon Guerrero pat i Delegådu Michael San Nicolas mana'huyong na para u ma susedi este, maseha hagas manfinaisen i Speaker ni Lehislatura Theresa Langi. Mankinembida nu i Speaker mås ki 2 meses na tiempo tåtte para u ma sångan iyon-ñiha address gi Congress Hall. Ilek-ña si Crystal Pågo San Agustin, i direktot komunikasion para Adelup, na tåya' trabiha iyon-ñiha schedule para este. På'go si San Nicolas sa' ti manho'ope gi finaisen KUAM. Ayu ha tiningo'-ta na este mamaila' na Agosto para u afana' si Leon Guerrero yan si San Nicolas gi Democratic gubernatorial primary. I uttimo na asuntu para på'go na Betnes gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Fanhuyong ya ta selebra i fine'nana na Sirenas Festival gi Såbalu, diha 7 gi Måyu giya Hagåtña. Mungnga ma dingu meggai i lahenten Guåhan put i palao'an ni mama'sirena. Si Leisha Casale, Executive Director para i Hagåtña Restoration and Redevelopment Authority, sa' sångan na humåhalom este i nuebu na klåsen selebrasion. Ilek-ña guaha siha selebrasion para nengkanno' yan relihon yan tiempon holiday siha. Lao este fine'nana na selebrasion para i lahenten Guåhan. I tinituhon i sinisedi sa' i nina'gåsgas kånton tåsi gi las 7 gi egga'an, ya i lugåt ni para u fana'li'e' sa' i Statue of Liberty giya Paseo de Susana. Meggai siha otro na huegu yan minagof ma susedi siempre. Pues na'siguru na sumugo hao guatu gi Skinner Plaza desde las 4 gi pupuengi asta las 9 gi paingi. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian Miyo gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Want a better look at your spending? With Money Map, you can automatically create budgets and manage where your money is going. Know when you have a green light or when it's time to slow down. Maybe cook more meals at home this week. Set your goals, track your progress, and find your way to exactly where you want to be with Money Map from the First Hawaiian Bank mobile app. It all starts with yes.